Zoo nrau ntxiag xwb. Siab tshaj. Lub ntuj mus ke. Kib phom las. Cas kib tsis tau. Kib phom las. Koj sib kib txais kiag. Peb tuaj peb txhob, nej txhob ua coj coj, nej ua ib tais paj no peb cuam cov no thiaj phim os. Ua tshaj. Muaj lub ho muaj lub poog poog xwb tias, tab sis muaj lub ho mas tsis zoo cuam cov no las. Koj cuam cov no tau tiag yog. Tau tau tau. Koj mus ib pliag hlob txoos koj hlawv no. No peb mus ua movie. Los ces peb lub tes. Koj muab ntsaws nkaus a. Koj muab ntsaws nkaus a ces mam hlawv kiag li no poog tsom kiag zoo. Nyob mus poj niam zoo nkauj heev no. Tau luag ntsis zaj vos os, siab tshaj ub puag saum ntuj xwb. Peb tus phab ej, peb phab ej tuaj ua movie na. Hnub no peb tuaj ua movie na, tsoom phooj ywg pab saib thiab. Tsis tau, leej twg tsis tau pom tuaj kuv coj nej mus saib na. Tus roob no mas yog ib lub roob siab tshaj plaws thiab zoo nyob tshaj plaws. Zoo nkauj tiag tiag. Ua tej puab, peb yuav mus pib ua nam na. Cov phab ej, cov nas ej tuaj ua movie na, tsoom phooj ywg nej nrog peb sawv daws saib.